Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Bener kata Cimeng, barang bagus pasti banyak yang ngincer. Udah gak sabar gue ketemu Bella besok. Pasti dia kangen banget sama gue nih. Dah, lama amat ya pagi. Mang, tolong mang, si Klolo dan Terasi. Iyalah, ada aja lagi pakai Klolo dan Terasi. Dah. Muntahin, Meng, muntahin. Wah. Kok gue gak rela ya Bella pulang? Duh, gimana ini? Apa gue ambil cuti gue aja ya? Biar bisa balik ke Indo. Terus gue bilang deh kalau Bella masih dalam pengawasan gue. Pokoknya gue harus dapetin Bella. Soalnya gue udah terlanjur mencintai tainya. Halo Dinda, ini gue mau mengajukan cuti untuk sebulan ke depan. Lu atur ya buat cuti gue. Udah tenang, nanti gue traktir sebelah mercon selama sebulan. Oke siap. Ya udah makasih ya. Iya Pak, Bella udah siap-siap mau ke airport. Udah bisa jalan sih, tapi masih pelan-pelan. Soalnya masih agak linu jempol kakinya. Iya siap Pak. Waalaikumsalam. Gimana? Kamu udah siap belum? Udah dong dok. Oh iya, aku mau ngucapin banyak-banyak terima kasih ya dok. Berkat kesabaran dan perhatian dari dokter, sekarang aku udah bisa pulih kembali. Meskipun harus mencari dikit demi sedikit kenangan aku. Iya sama-sama Bel. Intinya kesehatan kamu lebih utama Bel, dibandingkan dengan ingatan kamu. Oh, jadi aku nggak harus maksain ya dok? Nah, iya betul. Intinya kamu jalani semua dari nol lagi ya. Di, apaan sih dok? Emang aku mau ngisi bensin? Oh, ya juga ya. Ya udah, ini berapa? Tahu ah. Ya udah, aku pamit ya, Dok. Bentar-bentar. Lah, dokter mau kemana? Mau ikut kamu lah. Ikut aku? Ngapain? Jagain kamu lah. Kamu masih dalam pengawasan aku, Bel. Oh, jadi aku belum sepenuhnya sembuh ya dok? Secara fisik, kamu sudah sembuh. Tapi aku khawatir sama psikis kamu, Bel. Psikis aku? Emangnya kenapa sama psikis aku, dok? Psikis kamu masih lemah, Bel. Takutnya ada orang luar yang berusaha buat kamu memaksa diri mengingat masa lalu kamu. Oh, gitu. Ya udah deh. Jadi dokter masih bisa suapin aku makan dong di rumah? Jangankan di rumah, di pelaminan juga ayo. Bisa aja dokternya. Ya udah berangkat yuk. Kok dia yang mau pulang? Gue yang deg-degan ya, Wer. Udah kangen banget ini gue. Kangen kentut, kangen doang, nyium kagak berani. Lemah. Kayak pernah nyium Caca aja lu. Lo pernah lah. Kapan? Ada kali seminggu yang lalu. Goro dah lo. Di mana lu nyium mah? Di rumah gua lah, di depan. Yang bener lu bibir. Terus rasanya bagaimana yo? Rasanya gimana ya? Ntar dulu dah, gue inget-inget. Lupa gue ing. Soalnya waktu gue nyium dia cuma dalam mimpi ing. Jadi kagak inget rasanya. Tamur gledek apa lu? Bibir kebo. Gue udah serius banget, ya. Kak. Iya, lu kagak jemput Bella ke bandara ing? Kagak, malu gue minjem duit sama lu mulu. Apa urusannya jemput Bella sama minjem duit, meden. Jangan kalau ke sono, kudu bawa pegangan, Wer. Gope-gope aja mah, kudu megang, Wer. Masa iya gue kudu minjem lagi sama lu? Tahu lah, tiba kagak punya pegangan doang, puyeng lu. Saya pesawat no, pegang, biar kagak puyeng ing. Iya puyeng kagak, ikut terbang gue. Wah, Pas bener tim bujang lagi pada ngomongin masa depan. Ajak saya apa? Kerajinan. Udah, gue mau rapi-rapi dulu ke rumah Bella. Buset dah. Baru gue mau kasih motivasi, udah main pergi aja. Motivasi tompel lu bau terasi. Udah ah, gue mau ngandangin ayam dulu. Ini yang begini nih, ada yang songong. Sejak kapan nyaleha miara ayam, ha? Lah, emang gue ngandangin ayamnya? Gue ngandangin ayam orang, loh. Buset. Udah apa, temenin gue sini. Mumpung bini gue lagi jalan kerja ini. Kerajinan menanan ah. Dah, begini amat ya kalau udah beda circle. Dikata kagak punya temen tapi punya. Dikata punya tapi kayak kagak punya temen. Aduh, balik lagi dah gua. Belakasadut. Udah, bapak di rumah aja. Biar saya aja yang jemput Bella di bandara. Ya udah deh, tapi jangan diajak ngebut-ngebut ya. Soalnya kasihan dari kamu, masih linu jempol kakinya. Oh, Bella cantengan. Gak tahu deh. Soalnya dia bilangnya gitu di telepon. Intinya jangan ngebut ya, Nak. Siap, Bos. Ya udah, saya berangkat dulu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Nak. Pokoknya kalau nanti Bella sudah benar-benar sembuh, kamu harus siap-siap, Natoing. Karena Bapak mau kamu bawa orang tua kamu ke sini. Karena Bapak akan mempermudah jalan kamu menghalalkan anak Bapak, Nak. Mau kemana lu, Mang? Niatnya sih gue mau balik. Ada elu. Kebetulan dah gue mau curhat ini. Curhat ngapa sih? Kalau baru nikah memang emang ada aja kendalanya. Ntar nih setahun 5 tahun baru udah rada kendoran. Bukan masalah itu, Madan. Ini masalah gua kagak ditemenin sama tim bujangan, Meng. Masa gua mau ngikut nongkrong tiba-tiba gua ditinggal pulang? Lah, anu kali, Mang, ada urusan mendadak. Ya ilah, semendadak-dadaknya mah temen. Kalau ada urusan ngajak-ngajak juga lah. Iya ilah, emang pengen buat diajak main lo, Mang. Hihi. Ingat, Mang, waktu kita udah kagak banyak buat nongkrong bareng temen, Mang. Circle kita udah beda level sekarang. Beda level? Maksudnya? Dengerin senior nih ya, biar lu paham. Hihi. Bedanya yang bujangan nyari duit buat mahar, kalau yang udah kawin nyari duit buat nafkah, Mang. Jadi langkah kita udah beda. Tapi ilok di bang nongkrong bentaran kagak bisa. Lah, bisa, Mang. Siapa bilang kagak bisa? Tapi kagak bisa kayak dulu, Mang. Sekalian nongkrong sampai subuh. Iya juga sih. Abis gua dipelontang-pelanting sama bini gua kalau pulang subuh. Ntar dulu dah. Kayak ada bau-bau bangke kudanil ya. Bangke kudanil? Ilok apa, Mang? Buset dia, ketek lu, Meng. Wah. Buset dia, kagak mandi berapa hari lu, Meng? Tahu lah, baru sehari, Mang. Abisnya saya lagi buron, Mang. Jadi kagak kepikiran mandi. Buron? Buronnya apa, Mang? Saya ketahuan beli burung 50 juta, Mang, sama bini saya. Buset, pantes. Lagian lu beli burung kagak kira-kira. Mendingan buat gedein burung lu, Meng, 50 juta. Buset, kebanyakan, Mang. Gedein burung sampai 50 juta. Kayak tumbukan uli burung saya. Udah ah, ketahan gua. Parah bener dah, saya dikatain bau kayak bangkai kuda nil. Udah tahu saya kecil, yang ada mah kayak bangkai kuda laut. Dah. Jadi gitu, Pak, ceritanya. Oh, begitu. Ya udah, lakuin yang terbaik buat anak saya, Dok. Yang penting anak saya bisa sembuh. Sudah pasti itu, Pak. Ya udah, Bang balik dulu ya, Bel. Pak, saya balik dulu ya, Pak. Iya, Nak. Hati-hati ya pulangnya. Jangan mampir ke rumah janda ya, kecuali ngajak Bapak. Apaan sih, Pak? Ya udah, permisi ya, Dok. Tolong dikondisikan ya, Dok. Siapa, Kobra? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, abang mau kemana, Bang? Toh, Ing. Mau balik, Ing. Abang buru-buru ada meeting. Balik? Lah, Belanya siapa yang jemput, Bang? Udah, masuk aja ke dalam. Nanti juga kamu kaget. Wah, berarti udah pulang dong Belanya. Udah tahu nanya. Ya udah, saya balik dulu ya. Oke, siap abangku. Yuhu, akhirnya Ayang Beb come back to home. Masuk ah. Sekarang kita makan dulu ya. Habis itu minum obat deh. Iya, makasih ya Bang Hakim. Ternyata ini yang bikin gua kaget. Lagi. Makasih ya Bang Hakim.